Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor kaham, bini khairokma hamjakma paiphlaiya. Kaitor hamjago, Kaitor khairogo hwnmani abo tekto rwna bagwi ya, majra rwna bagwi ya, nono chaya wngkhe kosto rwna bagwi ya. Tini kwbangma chaya nini bisingtwi wngkhana. But Kaitor o khairokmani molo nono chance rwui tongo, jora rwui tongo, sep rwui tongo, kha kiphil di hwnwi. Soi nukhungo hap pai si di hwnwi. Ao, o jora bo phai tongo. Khairokmani mol paiwi tektoni jora phainai. Jisu Khristo bini borokrokno chamri kwtal hai khe hamjwk kwtalno twlangwi thangnai. Nwng tongmungno kwlangjago hwnkhe, nwng tongmungno o swngcharo torogo hwnkhe, Jisu bai tongmungno twlangjakya ba khibiwi kwlangjago hwnkhe, abole belai kheno birman wngnai nini langmao. Aboni bagwi jora tongsani. Phaidi, kha kiphil di. Poito khlainani nini tabuk sabono hwnmale Jisu Khristono se. Subrai hwnwi gosinani sabono Jisu Khristono se. Mwthangjakmung boro tong Jisu Khristo twi se. Time waste ta khlai di. O je swngchar bo swrapsani bagwi se. Molbrum abo Kaitoro se. Amo bagwi waire wai o kokno ma sao. Tomono khwnatokjakya hwnkhe to tei tamle khlainani tong. But kubui kokno ba waire wai, waire wai ma sao. Thwimani yagulo tamo wngnai hwno. Thwimani yagulo no asol khela. Aphuru se. Tang hinmale o thwiyo hwnmani bwsakni thwimung se bo. Obo ba hani swnamjak ba hao ma thangnai. But Kaitor rwmani phola obo thwiya jat, komorya jat. Kok khnanairok hwnkhe ba buphani nogo ma tongnai. Kok khnairok hwnkhe ba buphani jolimungno mannai. A jolimung molbrumni tekto wngnai. Kok khnanairok hwnkhe ba molbrumni tongthok buphani nogo tongwi mannai. Abono chuknoha, abono molbrumni langma, molbrumni khusi, molbrumni tongthokmung. A tekto hwnmale abo molbrumni langmano, but molbrumni tekto wng sinai aro. Molbrumni bagwi birman wng sinai. To choice nini thani o, molbrumni birman a langmano da nang, molbrumni tongthokmung a langmano da nang. Kaitor bai tongwi belai khatung khajago tongnani a langmano da nang, nakhe belai tekto o kwlai tongwinani a langmano da nang. Nini thani o choice. Hallelujah, khasrani kha tongthok di. Kaitor chwngno molbrum tekto o rohorna muchungjakya. Aboni bagwi Jisu Khristono boli rwo. Bini thwi kosokmani bai chini sumsok nakarjak kha. Chaya kwbangma tongwi mano, haiphano nakarjak kha. Nwng se gosina bagwi ready da? Ani chaya kwrwi kha. Ang kwcham liya kwtal se. Ang bemar gwnang liya hamsajak se. Kwrwi liya gwnang se. Seleng liya Kaitorni bwsa se. Gosina bagwi tiyar da? Hakhe bwkha bai Jisuno poito khlai di. Bukhuk bai sa di, Jisu nwng sani Subrai. Mwthangjakmung bodolo khopjak phai di. Kahamni slai kaham teibo wng di. Hallelujah, phai di. Jisu Khristo bo phaiwi tiyar kuk khe tong lai anw. Na phaina bagwi phai phuru kwlai saka thang lai anw. Hallelujah.